Bala Ken Rosas. Pinapalabas saan asinardangan da Jeremy ken Emily ni Hepe tapno maala dalayang ti addaken kwa na a hard disk ngam impatangken ti Hepe asaan na nga itad daytoy kanakwada. Gapoy ti dayta pinili ni Jeremy ni Tiago apapatayan na layan ti Hepe. Nagsisimet ni Tiago iti aglawlaw ti balay ti Hepe. Iti sa bali a bangir nakarumet ti panagdandalag ni Darius gapo iti panagpukaw ni Alexandra. Ket iti na minsan adda si Mang Pet a bisita ni Dante. Itagagayem tenggenyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Sikat ti bisitak. Manong Dante. Nagpuskol mo ti rupa mo umay pailanga parang ditoy. Kalpasan ti panangbaybayam iti kaso ti kapsat ko. Anasingit agayem mo. Dinadaal nak ti hepe mi. Ngem saan ka pilitan ang mamati kanyak. Umay ko la ipakita dagiti files nga igam ko. Dagito'y ti mangipaniknik nga adda development iti kaso ni Pamela. Ulbut ka! Balangkantis ka, babae! Dante, babae ti kasangsangom. Saan ko maakas na ti panagsasaom? Saan kami na makibiyang ditoy? Panawan na kami. Bayam nga irwar ko ti sakit tinagam ko iti daytoy nga agent. Dante. Makitam dagiti nakabitin aladawan iti diding. Dagita ti ladawan tinaramas akapsat ko. Malagip mo ka di pay. No kasano kakas ang ti naramid dakan ko ana. Sayang ti panagtalag ko kan ka. Ni Tiago ti kang runaan a suspect iti krimen. Kat addan ti manhunt operation kan kwa na. Umadanin ti pan naka-arestar dagiti kriminal. Saan ka pa'y kumaapo mahanaw, Alexandra? Kat dispensaram ti impakita ti asawak agalad na. Maawatak ni Manong Dante, Manang. Maamiris ng tumatlaang dagiti na ibagana kan kaitay. Lumamis tumatlaang ti ulo na. Kat kasarita na kanto inton madamdama. Awan kanyak day jay, Manang. Tibidot ko. Diyak na ipakaamukan ko na adagos ti resulta dagiti inuwayat mi nga investigasyon. Iso apagarupan na, abinaybay akon ti kaso. Iso nga rod adito'y kapailaang balay. Agawit kantulaang nan inton bigat. Di kay madanagan, Manang. Tainton na anayan amalawlawagan ti amin. Agsubli akto ditoy. Hello Alexandra. Sa dino ti ayan mo ita? Yak mabalin nga ibagan sa dinitayan ko ita, Darius. Kaya't ko ti agpanunot. Madanagan akparakan ka. Panag ko na. Naaramid ko matantipasat ko iti investigasyon. Anya ti kahit masawan? Iruwan mo ti bagim. Asaan asyak ti partner mo? Anya? Rumbang siguro asabalin ti partner mo. Rabrabakan naklang Alexandra. Saan? Kaya't ko matanti agbiag iti normal. Saan Alexandra? Gaputa kasapulan ka. Nairawang ka laang siguro iti presensya. Iso akas na ti bagbagam. Talaga kasapulan ka Alexandra. Ita ka di laang amaamiris mo, akasapulan na. Kasapulan ka. Kas partner ko. Kat pangasim. Alexandra! Hello! Alexandra! Oh, imbabanan ti telepono. Nasaktak sa unay tirik na ni Alexandra itay. Sino kumati saan masaktan kadagiti imbagbagam kenkwana? Uray siya. Mababae na. Gapo kadagiti inibatam abalikas kenkwana. Nagpanunot ka pa'y kuma. Sakbay nga insawang mo dagi siya'y. Nasakit lang amin tinakam ko. Kasano kumajakpat dyan? No mismo ati hepe dati nang ibagan. Sa balilat ta, no jay mismo atao ti kinasaritam. Di mo ammo. Amangan no, panang dadaon laang ni hepe kenkwana. Dagiti imbagbaga na ken ka. Diyak amo,
Ngam panagkunak. Pudno tinaibaga kanyak ni Hepe. Manipod dito'y ayan ko. Makitak man ang tila kay anak katakder. Iti saan nga dayo. Iti balay ni Hepe. Manon adaras ang makitkitak day talakay. Ken nakakalugong. Oh, panagkunak. Agsisim day talakay ditoy. Day ta siguro ibagbaga ni Hepe. Amangan na makita na karumar ditoy. Katsyak ti mayraman. Nas ka namamuan day to'y ni Hepe. Delikado ak. Madandanagan ak, sir. Iso ngay bagak day to'y kan ka. Tamangan no mayraman akmet. Anya day ta, Michael. Nakitak tila kay ngagsisim iti aglawlaw. Ti balayo. Wen, amok day ta, Michael. Naibaga kanyak dagiti gwardya. Sir, madandanagan ak. Awan ti rumbang apagbutngam. Saan ka aman ano? Dwala nga ba nagtiamo kakasapulan day jay ngagsisim, sir? Tibiyag mo, kanti hard disk. Isuda ti matay. Kat agtalinaed kanyak ti hard disk. Uminom ta, Tiago. Kaya't kakasarita itinalapat. Nagmayat yung minom iti imported nga harak, boss. Kumusta ti paparamid ko kan ka? Inadal ko aminan dagiti posible awakas, boss. Isosan ka madanagan. Iti mabit. Madamag mulangan. Di papatay na. Ngem ti hard disk ti kasapulak, Tiago. Iti mismo pagtaingan na ti pangpatayakan ko na, boss. Tapno sigurado ang maalak di hard disk. Kasla narigat nga aramiden day ta, Tiago. Agtalag kayo lang kanyak, boss. Sabagay, dakkel agatad ti kwarta ti agur-uray kan ka. Triple. Ngam ti sigon nga ibaybayad mo kanyak. Saan ka di? Pudno day ta, Tiago. Nala, aginom ta, boss. Kaya't ko silibraran ta da ito'y anaragsak akan ito. Alexandra Balasang ko. Agyang kalata dito'y aging ga iti kay kayat mo. Amumat, nabayagan ngawan kadkadwak dito'y balay. Saan na Linda? Adamot tan planok itibiyag ko. Apay, agikat kakadain iti trabaho. Dayta ti pampanunutak. Desisyon mo dayta. Isuasika ti masuraw. Ngam pampanunutak lang amin ni Darius. Sapay kumata di na pa'y maamon nga daak dito hinana. Namin adon nga inawagan na. Damdamagan na ka. Madanagan unay iti panagpukaw mau. Nagsarita kami. Naibagakon kan ko na. Arumbang arwaman nan ti kawan ko. Ay, nabalasang ka. Panagkunak ka't at damatrik na nakan ka. Apay, di mo ka di madlaw dayta. Ay, makabanog mat gayam ti agayat. No di na kamat kabailan nga ayatan, nanalinda. Nabanog akon, kat saan akon amang namnamapay. Ha, Alexandra! Apayasaan ka si Mango itay kada kami ka ni Tiago. Itatanalpas kami nanangan, sakay may. Jak kayat akasangot ti may sa angir-ngir akas kan ni Tiago.
Awan ti ganas ko amangan. Uray kas jay titsura na. Nalaing ang pumatay ni Tiago. Apay, saan ka pailangan na erwam kan kuana? Basta diyak kaya ta makita. Amo matday ta, saan? Ita, awanan ka sa amangan. Pag may sakan. Sana bale? Ti importante, diyak makasango dayjay at Tiago. Baban ka ni Tiago. Mapukaw dayjay hepe. Ken, matagikwata mo tanti hard disk. Iso nga santan. Tanwag baligi ni Tiago. Siyak matan ti manggibos itibiyag na. Sigurado ka maaramid na ti iparamid mo kan kuana? Nalaing ni Tiago. Patsek akabailan na dayta. Ay, jakam mo, Darius! Jakam mo no sa dino ti ayan ni Alexandra Baraw. Nana Linda, no amoyo ti ayan na. Ibagayo ko man kanya. Ay, Amo, saan nyo nga amo ti agulbod, Nana Linda? Ibagayo ko man tipod, no? Nana Linda, ada pa panak. Adamat kayong kasarsaritam iti cellphone mo. Agsubli akmat lang inton aldaw. Nana Linda, timag na Alexandra tayo dyan, Ay, pudnaw. At dagito ni Alexandra. Ngam nagkariakan ko na. Ajak ibagbagakan ka ti kaadda na ditaw. Umayak di tayo itamad lang, Nana Linda. Anya! Umunag ka, Agent Darius. Kat agtugaw ka. Thank you, sir. Kalaat man ninda ito, sir. Kahit kakablawan. Itian niya aga po, sir. Apa di maawatan ti imak yaw-awat ko kan ka. Makialamano akan ka kas pangkablaaw ko. Apay, sir. Para iti promosyon mo. Dahito yung tinabayag ngayon uray ta. Saan nakamaragsakan iti promotion nga ibagbagayo, sir? Anya. Aging gada iti rinukar nga agtaltali na dito opisina. Saan kong awatan na ita promotion nga ibagbagayo? Italaeng amakangagak iti kasta. Kat sikapay apagtaltal kag timang ibaga. Nalisyak ti danog yung, sir. Yam saan ka tutupan? Kasta gayam. Hala! Lumaban ka! Sir, di ko mapukawan ti respeto kada kayo. Kasta gayam, ma'am. Dahil tingnan. Sumurag ako man iti trabaho. Yung kalata si mangpat ka, sir. Napatig ti pagsaritaan tamay kan. Ha? Anya tinapasamak di tamugin niyo, sir. Kasla nagdara. Daytoy. Awan daytoy. Sir, adda ka di kinalaban mo? Wen. Ni Hepe. Pinatay mo la ko man. No kumata nalakalayang daytang haramidan. Inaramid kon. Ngam, saan ko akabailan? Gaputadyak kayat ti agbalin na kriminal. Rumbang ama idalan iti umno a proseso ti amin. Anya ti kayat yung aramidak, sir. Michael. Kabailam ka diti mga ramid iti kapada di hard disk nga daki ni Hepe. Ha? Kayat mo asawan tuladak ti hard disk? Wan. Isukat mo di inaramid mo iti original. Tapno maipaiman kada tayo dayjay a hard disk. Mga kuntilugan ni Hepe ang nagparking itirwar. Ang mga nuwag diritso dito yan ko. Kampay di, diyak amo tinapasamak. Michael! Hello, sir. Diyak kaya talukon na ka. Ni, apay ko maalukon ka, sir.
Di mo tultuladan tinaramid kanyak dayja, Darius. Ha? Apay? Anya tinaramid na, sir. Saan mo natamagan, pay? Makit-kitam lang aruden ti agsumbangan ang black ay ti mata. Ang trabaho kakit di. Uwan, sir. Laglagi pam dahi ti Michael. Saan nakatry turen? Pawatam! Parbangunan, ngam siririing ka pa'y lagaya, Michael. Adala ang iliplipas ko, Joyce. Inyawid mo pa'y diti balay ti trabahom. Awan laka diti panawan mo nga ginana. Italang da ito'y Joyce. Maawatan nakmat ko ma. Umadanin ti panaganak ko. Kasano ang matulungan na. No day tala trabahom ti ibang pangrunam. Tungtung palag lang tinagsaritaan mi ka ni Sir Darius. Asino at talaga ti rumbang asurutam? Ti Hepe? Wano ni Sir Darius? Nakakita ko ni tinapintas aguntaway, boss. Sigurado ka kaditi dahi tang aramidan, Tiago. Sigurado, boss. Isorumara kitan. Ketinton bigat. Linaunan ti pagiwarnak tinatay Hepe. Kastoy ti kayat ko abiyag na nalinda. Adalang ito ang nagtibalay. Agtrabaho kadagiti gagangay at trabaho. Kas kumaiti agluto. Ay na, Alexandra. Nalakalaang mati agluto, balasang kao. Ngam, ni, adon sa mati iluto ta na nalinda. Apay, makanta ka di amin na gito eh. Kuha nga main. Siguro, at dapat padaan ng abisita man niya. Asino? Kuha, ay aguray ka man pa'y. Tanay, maksat santo'y prit-prito ah. Ha? Adda nagsardang alugan iti batog. Mabait lang nana. Tanawak iti tawan o asino. Ha? Ni Darius. Ay, Alexandra, balasang kao. Pasensya kan. Agpalawagak no apay nga daita dito'y ni Darius. At daitan. Umuaran ti kotse ni Hepe ti balay da. Padanak batin dito'y. Sa kuntupaltukan. Matay kaitan, Hepe. Humasidekan dito yayan ko. Isakan po na tipaltok ko. Sigurado nga itiday to'y apa ng sirik ko. Kat mapaltukan ti ulo na. Tayta, kalpit kong tipaltok ko. Mapatay nga ta ni Tiago ni Hepe. Gagayem, di uliway na dinggem, ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Bala Ken Rosas. Inapalabas, binisita ni Alexandra ni Dante, tapno agpalawag, gandalusan na tinagan na, ngem kaskas di. Pinati ni Dante ti ibagbagan ti Hepe, ngem ti palawag ni Alexandra. Linanumat analaing ni Tiago ti wagas apan ang patay na ken ni Hepe. Kabayatan na, pinagaan ni Darius ni Michael at uladan na ti hard disk nga igam ni Hepe, tapno ti original ti alaan ni Michael. Iti sa balya bangir, saan met a pinaglibakan ni Nana Linda ti kaadda ni Alexandra iti probinsya. Nagturong ngarod ni Darius sa Jai. Iti na minsan arimwar ni Hepe iti balay na anakalugan iti kotse. Inwayatan ni Tiago ti plano na. Itagagayem, tenggan nyo ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Salpag,
Inunan na kitin. Palpaltugan na pa na. Napigpig sa tipaltog na. Sana ka makabalas. Naglibas sa klangan. Diyak kabalan. Yes, sir! Kita niya na laing. Amang anusan pa yan nakadayo tinagpanggap amang patay kanyak. Yes, sir! Yes, sir! Wah, tiyawanan pa yun. Yaman to! Kung ano siguro kat mapatay na ka. Di na mo. Nabayagan ngayon sa ganak da ito'y apasamak. Ano, sir? Nakapanayan! Ha. Ano, sir? Hala, Patayon! agsubli kayon kadagiti pwesto yo. Let's go, man! Agbantay kayo na laing. Yes, sir! Sir! Sandak asar dengan dagijay ag grupo. Aging kasandak amapatay. Makapadismaya ka, Tiago. Jakla pagarupan apalpak ti aramid mo. Boss, amo ba? Inabak na ka ti may salakay. At amin ang kinkagundaway. Apay adi mo pa ilan na aramid. Ha? Nangat nga to ti kalibre ti paltog na. Nalabit anay sa ganaan na, boss. Takrot ka di. Boss. Pumanaw kay ti sangwanak, Tiago. Ah, Jak kayat ang makita ti rupa. Pumanaw ka! Kagkuranak ni Boss Jeremy. Kapulang iti pagpakamisyon ko. Pinapanaw nakpayan. Sa tinong ti papanak. Walang-walang akadimadan. Kaya konti pumatay. Sana mapalintikas to'y apa ng trato na kanyak. Naminsanak lang apin malpak. Namsanan atao ti pangyar-arigan da kanyak. Nasakit tinakam ko. Mapanak pa'y lang ijay hideout ni Boss Jeremy. Ijay underground ti mapan ko paglemangan. Madandanagan ako na, sir. Kalaatan na kang gagak iti uni ti paltog. Gamkas makita mat. Si bibiyagak pa'y laang. Sir, asino ti suspetsam nga dapanggap namang pataykan ka. Sana narumbang amamam data, Michael. Tikit di trabahom ti asikaswam. Uwan, sir. Awan kayam. Ti hard disk. Ited mon kanyak. Ited kung tumanan kan ka, into nagtrabaho ka. Mabit lang, sir. Atoy, sir. Napatagunay da ito a hard disk kanyak. Isong ay dulin ko na laing. Dito'y kwartok ti pangidulinag. Siyak lang, kan ni Michael, ti mabalin na makaigamit ti daytoy. Kat awanan ti sabali pa eh. At daman na numawawag iti cellphone ko. Hello. Naimba, garabiin? Hepe? Saan ka nga, ma'am mo? Dinak ka din, may busesan? Nagbiit ka mata na makaliplipat, Hepe? Si Kani... Nagkita tani din na minsan. Iti maysa, a pribado a lugar. Ibagat kan ka idi nga ited mo kanyak ti hard disk. Ngam, di mo kayat. Sanda ka mabutbutang? Nasiglat ka, Hepe. Si bibiyag ka pa'y lang nga aging kaita. Saan nyo ang mahalakan niyak ti hard disk? Saan amabalin at agikwaang dayta, Hepe? Di nagtupay na patay, jihimbaw nyo amang patay kanyak? Sigang tulakid din na may salang ababai timang butbutang kanyak? Padasam ti bumaba di tadakkel abalay mo, Hepe. Panagnagam, anatured ka. Aniya. Tumanaw ka iti tawa ti silid mo. Addaak ditoy. Ha? Makita na, Hepe. Ha?
Nakita nga? Adda kotsa nakaparada iti ruwar ti gate ti balay ko. Nakasilaw. Bumaba ka, Hepe. Urayan ka dito'y ruwar. Awagak dagiti kwartsak. Masapula makita dati plate number ti kotse nga adda ti tarwar. Nasaan amatay iti bala? Matay iti sakit ti puso. Tila aramidem, Emily. Nakaran ti danag na itay? Amangan binilin nan dagiti security guards na. Ijay gayam ti balay na. Nakita matan? Bimaknang gapo iti illegal nga aramid. Intalakit din kan kuana ni Raul ti hard disk. Tap nga maproteksyonan. Jack na damdamag dagiti ti kapsat ko. Idi si bibiyag pa lang. Am-am mo day jay ahebe. Saan ka di? Nang nangagmon tinagan na idi. Nalakala nga mapaliwan ti prinsipyo ti may sata. Babaan iti kwarta. Agalibtak ka, Jeremy. Amangan matno dalugan amang sursurot kadata. Kat amangan no ni Hebe. Patse ka sanda ta nasurutan. Imanaw taladagos. Apaman na nalpas kayo ang nagsarita iti dayjay ahebe. Adeta, malpas konti aramideg a hard disk. Lukit kita, awan nagdumanda iti original a hard disk. Michael! Aganakaksan! Ha? Ni Joyce? Ipan na ti hospital. Nagsakit ti tiyan ko. Anya? Adda ka gayam dito isalas. Juan, nagbasbasa ang kadagiti collection ko a libro. Apa ati makderkan? Maturog ako, Darius. Likliklikan na kati. Iti kasang sangpet ko. Madlaw ko adi na kayat akasarita. Rabi ingaminan. Mabalin ka di. Agsarita tapay, Alexandra. Darius, batam ko matimak. Agtugaw ka pa Tapno makapagsarita ta animbag. Saan arumbang ngomay ka dito Kaya't ko nga ilimod ti kadak. Ngam-aping ka. Kailiw ka, Alexandra. Kaya't ka ang makita. Arakupan. Kan, iparik na ngay ayatan ka. Apay akasta ka. Talaga ka di abim matuti pusom. Sumumbat ka. Awan ka di mat timarikrik nam kanya. Lading itak, Darius. Awan ti marikrik na parakan ka. Alexandra, ibagam ko matipod mo. Masaksak tanak iti daytang ibagbagam. Namin adon asinaktanak, Darius. Amok nga amom tirik na ti masaktan. Gaputa na padasa mong dayta. Dispensaram ti kadak iti balay mo. Di ka matanakan. Pumanawag tumat lang. Good night, Darius. Alexandra Balasang ko. Sika at talaga ti ginagara ni Darius dito, uy. Ngam, apayakas lalik-liklikan nyo ti tunggal maysa. Pinanawak ni Darius dita salas, nana. Apay, awan ka di pa, itempod nunakan ka. At, rumbang kumaamaragsakan itempod nuna. Gapot tada ita tinabayagan nga inururay ko. Ngam, diyak mo na nalinda.
Taitaan na po no. Saan akong amaragsakan? Kaputa marikrik nakpailaang dito'y kaunggak. Tinakaro-arurod kan panagipalas ken ni Emily. Alexandra. Ita, nanalina. Ibagaman kanya. Nurumbang nga aklunak ti ay at ti lalaki. Anang ipatag-unay iti babae anang iruruman kanyak iti. Ay, Alexandra balasang ko. Darigat laka di unayan, ti mamakawan. Maibagam day tanana. Tasaan asika tinakapadas itinapagtang ko. Nabayag a panawan alinaklak am ko ti panangidadanas da kanyak. Ita, ibagam apakawanak ida. Saan la asyak tinagbalin abit ti mata? Ado a babae tinagsagsaga pa. Kat tinaang tarta di gagayak. Hustisya. Naimbagag sa tayo, Nana Linda. Day, Darius. Nakariing kagaya man. Uy, Nana. Manya itimplaan kan iti kapan. Ni Alexandra, saan ka di pa nakariing? Ay na, nagsapaan agreeng. Rining naklaangan idi agpakada. Anya? Nasa parimwar. Awit na muntan tibag na. Sa dino ka na ti papanan na? Ay, dinakamat kanyak. Laplap daak ngem talaga nga impilit na ti pumanaw. Anya? Jak amaw ngem panagkunak. Natangken itan ni Alexandra. Awanan ti denggen na. Naimbaglakit din, tay malakan ka ti baby ta Joyce. Nagpintas nga ubing. Agpanunod ka iti ipanagan tagan kuana. Ha? Sapay ang sangit man. Ni, mabitin sa matan. Pagdidiyo mo na. Padaanan ni Ma'am Alexandra. Impadama ko kun kuana anaganaka kun. Kat ko na nga umay dito ospital. Agsublin ni Alexandra? Day tati ko na. Excited ka na makakita iti baby ta. Congratulations, Michael. Nagpintas ti baby yo. Nakaayayo. Ma'am, umay mula ka di kinita ti baby mi ka ni Joyce. Wano, agsublikan iti trabaho. Ado pa'y ngamin dagiti saan ko analpas, Michael. Nasayat mo ito nakapagpanunot ka analaing, ma'am. Umay ka di balay. Ipakitakan ka di imparamid ni Sir Darius a hard disk. Ha? Nagaramid ka iti hard disk? Un, ma'am. Kapadpada di iduldulin ni Hepe a hard disk. Ipalawag ko kun ka. Noan niya ti aramidin tayo iti dayjay a hard disk. Nagdesisyonak adito'y amanga iti business meeting dagiti padak a negosyante. Ita lang nga mapasamak dayta. Kaya't kuman matasyak ti host. Ken dito'y matanagundaway ang maipakita ka dagiti negosyante dagiti escort service tayo. Sa bagay, mayat dayta plano. Ado ang makantirumbang nga may sagana. Ken agkakapinta sa babae ti maipresentar, Emily. Okay. Matungpal ti kayat mo, Jeremy. Naibaga kong ka ni Alexandra ti plano nga aramidin tayo, sir. Kaya't mo asawan, imay dito ni Alexandra? Un, sir, inmay nakinita ti baby mi. Kalpasan na. Nagsarita kami. No kasta, amo ng ti plano. Apay, sir. Saan kayo pa'y kadi nagsarita? Saan pa'y? Sir, rumbeng ada kayo ti kang runaan nga agsarita. Tada kayo ti agpartner. Wen nga rod. Un gayam. Ato, sir.
At do'y tinaramid ko a hard disk. Anya ti makunam, sir. Awan nagdumaan na iti original. Inadal ko analaing dayta. Iso anayarngi iti original a hard disk. Oh. Panagkita. Kat agkarngida. Agyaman akmanin kan ka, Michael. Amok ngayon pa mo ti oras kan panawan mo. Kapulang iti daytoy a hard disk. Inspirado ako nitang agtrabaho. Tadaan ako niti baby. May sakon nga ma, sir. Uwan gayam. Anya ti ipanagan mo iti baby mo. Nakasagana ka din, dagiti imbitasyon para ka dagiti negosyante. Panagunag? Nawarasak aminan dagiti rumbang amaikan. Pagsagana mo tan dagiti babae, rumbang nga napintas da sumango ka dagiti negosyante. Di ka madalagan? Siyak, ti makaam mo. Bagami da na imbag. Diyak kayat nga dantumanan mang traitor kanyak. Akas itinapasamak idi. Mangnamnama ka, Jeremy? Saan to ang mapasamak dayta? Nas ka na nakaisam da sumango. Dakila kwarta ti maited ka dakwada. Basta saya atin da ti trabaho da. Oh, tipat patag ko unay a hard disk. Kaya't ko dito'y kalang abay ko. Tapno sigurado nga awan sa balya makaalakan ka. Sikaw ti mang ipapay kanyak iti adu a kwarta. Nauma siguro dagiti agpangpanggap amang hala iti daytoy a hard disk. Si Mardingdan, mabuteng da siguro kanyak. Ti amuda, maala da daytoy. Nasken ka di apilitan ka pangaglugan iti kotse. Saan ka matakas ta idi? Kabalak ti agawid nga agmaymaysa, Darius. Saan ang masampol nga itulad na? Saan narumbang aguraan na, Alexandra? Awan matbasol ko ken ka. Aramitan talangan ti trabaho ta. Santa ko man napagsaritaan dagiti personal abanak. Alexandra, pakabasula ka di ti panangipudnok itiriknakkan ka. Dakas ka di nga agayatakkan ka. Sige, Darius. Inakon. Agtaksi ang klaungan. Jeremy! Pagkado, dagiti bisita. Puro bapak nang dagita. Ngam, saan ka ngayon tugod dagiti asawa da? Pati talaga kayat dakit agpili da ka dagiti escort service tayo. Iruwar ko ka din, dagiti babae. Itaypay ko mga inaramid mo dayta. Sige, parwaram nga rubidan. Sige, agragsak kayo ita, Jeremy kag Emily. Ipapasyo ti agragsak ita, pasibibiyag kayo pa'y. Kasta kayam tiyukalyo. Sadaklaan mo, nuad ka sa pulan nyo kanyak. Ngumnawadan, di na kun ammo a panunutan. Pagpapawyan nyo dahi tangay naramid nyo kanyak. Balsan kayo. Wala na pulos ti kwartak. Mabisinak pa yan. Didak man lamalakip. Kabayatan ti panagragragsakda. Sige, agsagana kayo, Emily kang Jeremy. Tumting-tumat lang ti panawan nyo kanyak. Agbaligi nga ni Tiago, iti pangpanggapan na kontra kada Jeremy kan Emily. Gagayem, ti liway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo na Pauluan. Bala kan Rosas. Nobela ni Elena Nudo, iti madireksyon kan musika. Jonah Rebotaso. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Bala! Ken Rosas!